Najlepša hvala, gospod minister, za izrečene misli. Letošnji prvomajski program bodo oblikovali pevke in pevci priljubljenega tržaškega partizanskega pevskega zbora Vinko Tomažič. Zbor praznuje letos 50-letnico neprekinjenega delovanja in ravno pred nekaj dnevi je nastopil z občutenim koncertom v navito polnem Cankarjevem domu v Ljubljani. Naslednji jubilejni koncert pa bo v tržaškem gledališču Rosetti prihodnjega 6. junija. Na koncert, na katerem bo nastopila tudi znana skupina Modena City Ramblers, ste seveda toplo vabljeni. Tržaški partizanski pevski zbor Vinko Tomažič je bil ustanovljen leta 1972 v Bazovici pri Trstu na pobudo priznanega glasbenika Oskara Kjudra. Danes zbor vodi Pia Caf. Zbor šteje približno 60 članov, repertoar pa obsega revolucionarne, delavske in narodne pesmi, ki jih zbor izvaja v različnih jezikih. Izbor pesmi še danes, kot v preteklosti, izpričujejo željo po svobodi, pravičnosti in miru. Zbor je glasnik narodno-osvobodilnega boja proti fašističnemu okupatorju in nasilju. Zamisel o zboru se je porodila prav na Primorskem, kjer ni bilo med vojno odpadnikov in izdajalcev, saj so Primorci šli enotno v boj za svojo zemljo in pravico. Bili so vključeni v narodno-osvobodilnem boju, priključevali so se prekomorskim brigadam, internirani so bili v taboriščih, se borili blizu in daleč za svojo Primorsko. Vrednote narodno-osvobodilnega boja prenaša zbor s pesmijo na mlajše rodove, da bi ti ohranili njeno sporočilnost, željo po združevanju, tovarištvu, strpnosti in sprejemanju različnosti v svetu brez meja. Prisluhnimo jim. A tutti, a quanti spossati dalle macchine si sono riversati per le strade, a tutti, alle schiene sfinite dalla terra e che invocano una festa, il 1° maggio. Al primo fra tutti i maggi andiamo incontro, compagni, con la voce affratellata nel canto. Io sono operaio, è mio questo maggio. Io sono tuo contadino, questo maggio è mio! Od vseh ljudstev tega sveta najbolj iskana si sreča. Od žrtev sužnjev in gorja zastava svobode je rdeča. Življenji posameznikov si izbojevana sreča, zato je delavska zastava kot kri rdeča.
massacravano. Io ogni giorno non ridevo mai e la sera tornavo così stanca e vedevo mio marito che mi guardava e io mi giravo dall'altra parte. Ma il grembiule era pieno di rose. Erano tutti i baci che avrei dato a lui invece di quello sporco lavoro. Non hanno voluto pagarmi né il grembiule e neanche la vita, perché ero una donna che non poteva sognare. Ero una volgare operaia che in un giorno qualsiasi aveva perso di vista il suo grembiule. Ropajte, pustošite, gospodarji, čez vso zemljo razpnite vešala. Nas je po 1000 letih zaplala kri, dvignil glavo upor. Kadar čez gozdove rjovejo viharji, drevesa se svojih korenin zavedo. Zato, ker nas danes iz zemlje rujete barbari, naše korenine do pekla poženo. Na griču, ki so jo divjaško sežgali in porušili, bi jaz naredil za spomenik. In peljal bi vas tja gor, šolari in dijake, spraševati zakaj. Je pač usoda, da zdaj v zgodovini besedujejo lažnivci. In nas
ki še nosimo tisto smrt v očeh, pa prepuščajo svojim mislim kot starce, ki čakajo in se sprašujejo, zakaj smo se borili. Io vado, madre. Se non torno, sarò fiore di questa montagna, frammento di terra per un mondo più grande di questo. Io vado, madre. Se non torno, il corpo esploderà là dove si tortura e lo spirito flagellerà come l'uragano tutte le porte. Io vado, madre. Se non torno, la mia anima sarà parola per tutti i poeti.
si je zdaj mojo bujno glavo povesila. A misel se je tajna, jo ptico divno telesila. Ni bila golub več, ki obletava požar. Zdaj bila je sokol, ki so mu peroti vihar. Oči so mu bliski, hiteči v temino, dalino. Iskale, našle so. Ne doma, vse več, domovino. Visoka je planina, nebo iznad nje, a na nebu si visoko gleda na mene. A na nebu si visoko gleda na mene. Duboka je sutjeska, kanjon iznad nje, na kanjonu Tito stoji, gleda na njene. Na kanjonu Tito stoji, gleda na njene. Svi sokole, prijatelju stari, daj mi krila sokole, da preletim planine. Daj mi krila sokole, da preletim planine. Sutjeska je probijena, ranjeni su spašeni, a na stari heroj Sava ostav mrtav da leži. A na stari heroj Sava ostav mrtav da leži. Radili smo, radimo, radit ćemo još, druže Tito, kunemo se, pobedit ćemo. Druže Tito, kunemo se, pobedit ćemo. Svi bili sokole, prijatelju stari, daj mi krila sokole, da preletim planine. Daj mi krila sokole, da preletim planine. Svi bili sokole, prijatelju stari, daj mi krila sokole, da preletim planine. Daj mi krila sokole, da preletim planine. Moj dragi fant, leži ubit nekje v dolenskih hribih. Jaz, sama za rešetkami, strmim ubita. Rodila bom, postala mati otroku nekega bandita. Moj dragi fant, ne veš, kaj vse počeli so z menoj. Kako lepo bilo biti za teboj, v dolenskih hribi pasti kakor ti. Umrla bi. A jaz živim. Živim in naj rodim otroka njim, ki naj so ubili. Otroka njim, ki materem otroke so morili. Moj dragi fant, tako mi je, kot da bi kdo čez me oral. Če zdaj bi me pogledal, me ne bi več spoznal. A tebe otrok bo poznal. Poznal ne bo bandita in vedel bo, zakaj si pal. Zakaj je tvoja kri prelita. Na oko grejo
sam ni volk in ne grize, kadar je krik bolečin. Kakor v tem času brez vere, pesem je opomin, vendar bi morala imeti ostre zobe, kakor volk, da bi grizla v zavesti človeka in bi pregrizla tvoj molk. Molk je znanilec poraza, molk je le krinka strahu, molk je očitno priznanje, da fašizem živi zdaj in tu. Živi in grozi nam še zmeraj in vsak dan bolj. Svet je še zmeraj v ognju, vstani in krikni, dovolj. Heroj Sava junački se drži, na zavkaz borce on bodri. Udrite drugovi, živ sam još, ne dajte tuđaninu da nam dođe. Lo avrai, camerata Kesserling, il monumento che pretendi da noi italiani. Ma con che pietra si costruirà? A decidere, tocca a noi.
non con i sassi affumicati dei borghi inermi, straziati dal tuo sterminio, non con la terra dei cimiteri, dove i nostri compagni giovinetti riposano in serenità, non con la neve inviolata delle montagne che per 2 inverni ti sfidarono, e non con la primavera di queste valli che ti vide fuggire, ma soltanto col silenzio dei torturati, più duro d'ogni macigno, soltanto con la roccia di questo patto, giurato tra uomini liberi che volontari si adunarono per dignità e non per odio, decisi a riscattare la vergogna ed il terrore del mondo. Su queste strade, se vorrai tornare, ai nostri posti ci troverai, morti e vivi, con lo stesso impegno, popolo serrato intorno al monumento che si chiama ora e sempre Resistenza! Nihče nam tega upanja ne zlomi, nihče nam silne vere ne uniči. Naj padajo po hrbtih naših biči, naj pest krvava davi nas, mrtviči. Hej, složni, ustrajni naš upor, moč naša v nerazrušenosti moč gora prekaša. Zaman je ves napor in vsi zločini. Zaman so ječe, smrt, izseljevanje, zaman družin, domov, uničevanje, zaman hinavščina, prilizovanje. Mi bolj kot prej, kdajkoli smo edini in trdno vemo, kmalu tam od vzhoda ob sijaju zmage privriha svoboda. Spaniens Himmel breitet seine Sterne, über unseren Schätzen Gräben aus. Und der Morgen ruft schon aus der Ferne, walget zum neuen Kampf hinaus. Dem Faschisten werden wir nicht weichen, schickt Haut die Kugelhage dir. Mit uns Sternkameraden ohne Gleichen, und Berufes gibt es für uns nicht. Heimat, die Fahrt, doch wir sind bereit.
der Freikorps breckt die Kämpfe auf zum Kampf, das Fellmann-Bataillon. Nosil bom rdečo zvezdo in sovragu zrl v oči. Peterokraka je vsa rdeča, v vojni kazala nam pot življenja. Rdeča kri jo je prelila, a ostala je rdeča, večna. Mir se je prelival skozi njene krake. Zvezda, gledam te in zdiš se mi neminljiva. Vodila si nas v gozdove, v upanju, bojih, v smrti in življenju. Pod tvojimi krili bil je narod varen in z njim bom tudi jaz. Nosil bom rdečo zvezdo, nosil za svobodne dni. Mi nismo hoteli sovraštva in kletve. Mi nismo hoteli požganih domov. Mi nismo hoteli solza in grobov. Branili smo polja, branili gozdove, branili smo mesta, branili vasi. Umirali smo za bodoče rodove, za tiste, ki bodo in ki jih še ni. Naj večno vam sije sonce svobode, naj nikdar vam sreče tujec kali. Če kdaj vas bo hotel vukovati v okove, branite svobodo, kot smo jo mi. Bye.
giovani con le magliette a strisce. Non era un uniforme, i ragazzi portavano quelle magliette e secondo il costume giovanile si vestivano tutti uguali. La loro scatenata allegria, la loro gioia di muoversi insieme, quella protesta così alta che sembrava toccare il cielo, aveva un significato. Basta con la politica incomprensibile. Ci siamo anche noi, vogliamo capire e dire anche la nostra. Veš, mama, rad bi ti napisal pismo.
Poslal bi rad vsaj kak pozdrav. Že dolgo je, odkar več skupaj nismo, da bi le to lahko ti rekel, da sem zdrav. A kam naj pišem? Ste doma ostali? Jaz sem še srečen, ker sem jim všel. Le kaj s teboj je? So te kam pregnali? Te v Šleziji morda je glad in žel. Kjerkoli si, povsod sem jaz s teboj. Povsod je s tabo moj pozdrav. In kjer sem jaz, si tudi ti z menoj. Zato ne misli, da sem sam ostal. Kadarkoli bova zrla si v obraz, nikdar ne bom pozabil nate. A želel bi, da prej mi naj ne utihne glas, dokler ti ne porečem. Veš, mama, ta svet je tudi zate. Na gorgon ogrob do groba
quel garofano rosso rubino. Lo posai sul tuo petto, mentre il sole dispetto inondava il mattino. L'inverno moriva e con sé ti portava. A vegliarti rimasi, bambina e sperduta in quel dolore. Sul tuo viso d'uomo buono, giusto, e nell'eterno sonno composto, un ultimo lieve sorriso, l'ultimo dono d'amore, rosso sangue, come quel fiore.
svojo pesmijo pa vabi ministra Mateja Arčona, da izroči tržaškemu partizanskemu pevskemu zboru Pinko Tomažič priznanje o 50. obletnici delovanja. Da ne bom prebral samo rečitev, in sicer za izjemno povezovalno vlogo med Slovenci v Italiji in Sloveniji, za ohranjanje in krepitev slovenske kulture v zamejstvu ter za posredovanje idealov miru, bratstva, sožitja in enakopravnosti med narodi. In veste, kaj piše v drobnem disku? Po prejemu priznanja morate zapeti še nekaj pesmi. In še zadnja moja zaključna misel, dragi Pinkoti, naj bo vaša pesem še naprej naš skupen zaklad. Čestitam! Come so trte ucvetele, pobočja akacij, vinogradov, come so vzvrsteli gozdovi in meje ter ozeleneli kostanji in trave, je že nekdo s to črno in zasmehljivo barvo sklonil na tej zemlji, da bi si jo prisvojil, da bi jo s puško in terorjem zaznamoval in jo napravil svojo last. Ta črna barva dučeja, ti okovi, to slepo ječanje prinaša novo usodo, ki jo bomo odpečatili, če tudi s solzami, če tudi s solzami. Delaj, te ne morejo uničiti. Delaj in stremi za tem. Uresničiti jasno resnico, najglobljih spoznam. A sedaj je treba borba v nas.